ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. وبعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan subuh ini Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan keringanan kepada kita untuk bisa melaksanakan sholat subuh berjamaah. Semoga nikmat sholat subuh berjamaah ini selalu Allah berikan kepada kita sampai akhir hayat hidup kita. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, insyaallah kesempatan ini kita baca fikih. Lawas kita baca fikih, Pak, ya. قال المؤلف رحمه الله تعالى، نفعنا الله بعلومه في الدنيا والآخرة، آمين. Kemarin tuh pembahasan kita sudah sampai السنن التي بعد الانتهاء من الصلاة, sunat-sunat sesudah salat. Kemarin di penghujungnya itu di antaranya kita disunatkan setelah salat itu, di antaranya yang disunatkan قوله بعد صلاتي الصبح والمغرب بعد السلام, yaitu mengucapkan setelah salat subuh dan setelah salat maghrib, di mana dikatakan وهو ثان رجليه قبل أن يتكلم. Jadi duduknya itu tetap kada berubah sebelum bepander. Nang diucapkan tu لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. عشرا. Nah, itu. Itu sunat kita mengucapkan itu. Tapi duduk jangan berubah. Kecuali kalau sudah membaca itu 10, hanya duduk berubah. Pahalanya apa? Dalam hadis disebutkan. Nah, kita kadang-kadang di sini bisa kada ingat kita namanya. Jadi batisnya itu jangan berubah. Misalnya dalam keadaan duduk tawarruk. Duduk tawarruk itu duduk tasyahud akhir. Ya, jadi kita kada berubah dan kada bepander di situ. Jadi membaca لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Itu dibaca habis subuh dan habis maghrib. Ujar Nabi dikatakan, أن من قالها كتب له عشر حسنات. Siapa nang baucap nang itu, ditulis 10 kebaikan. ومحي عنه عشر سيئات. Dihapuskan baginya 10 kesalahan. ورفع له عشر درجات, dan diangkat baginya 10 derajat. وكان يومه ذلك في حرز من كل مكروه. Dan pada hari itu sidin terpelihara daripada sesuatu nang kada disenangi. Apa nang kada disenangi? Ya musibah. Musibah, entah kehilangan duit, kehilangan kendaraan, apa dan lain sebagainya. Nah, itu. وحرز من الشيطان, dan sidin terpelihara atau terjaga daripada syaitan. Nah, cuma membacanya itu tadi lah, itu hadisnya أخرجه مالك, hadisnya itu dikeluarkan oleh Imam Malik في الموطأ, dalam kitab Sahih Muwatta, والبخاري في صحيحه, dan juga Bukhari di dalam sahihnya. Nah, itu. Jadi membaca لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. عشرا, 10 kali. Tapi batis tu kada berubah, tetap aja. Jangan berubah, apalagi pindah duduk, nah, itu jangan. Nah, itu. Maka tadi ditulis baginya 10 kebaikan. Ditulis baginya, apa, dihapuskan baginya 10 kejahatan dan diangkat baginya 10 derajat, dan pada hari itu dia terhindar daripada segala sesuatu yang tidak disenangi dan terpelihara daripada syaitan. Nah, ini punya kawa kita ini, makanya orang kita bilanya membaca itu kan bergeraknya di situ aja. La ilaha illallah. Tapi munnya pindah duduk pang boleh ai, cuma kada dapat pahala nang tadi itu. Suruhannya itu jangan bapindah, jangan barubah tempat duduk di situ. Nah, suruhan hadis itu bunyinya nang kaya itu. Jadi kita pun harus maumpati bunyi hadis itu atau gaya membacanya pun nang kaya itu. Nah, itu sebuting di antaranya. Nah, itu penting banar kita limbah habis sembahyang tu baca itu tuh. Qauluhu ba'da salati subhi wal maghrib, juga nang diucapkan sesudah salat maghrib dan salat subuh, yaitu Allahumma ajirni minan nar sab'an, tujuh kali. Nah, kalau sudah mengucapkan Allahumma ajirni minan nar, boleh kita berubah tempat duduk. Mun hadisnya itu Allahumma ajirni minan nar. Cuma ada orang kita membaca Allahumma ajirna. Nah, itu mungkin sidin nang membaca Allahumma ajirna itu ya kasihan lawan kawan gitu kan. Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah, peliharakanlah kami daripada api neraka. Nah, yang baca ajirna itu alasan sidin kasihan kawan gitu. Kawan ni mungkin handak jua bewirid, cuma mengantuk mata. Ayo ai di imam, Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah, peliharalah kami nang seberatan di sini daripada api neraka. Ah, itu mungkin belah tujuan urang membaca toh. Jadi memang kalau orang alasannya nang kaya itu ya hanya doa, silahkan. Ada jua urang tuh pai kada mau mengubah kalimatnya itu, Allahumma ajirni minan nar. Kenapa sidin majurang pian dibilang kada bebawaan lalu? Nah, itu. Artinya handak sorongan aja terpelihara daripada api neraka. Bukan masalah itunya, masalahnya bunyi hadis demikian. Nabi nang maucapakannya tu Allahumma ajirni. Nah, itu. Jadi handak ajirni silahkan. Ada alasannya. Handak ajirna pun silahkan, ada alasannya. Kedua-duanya itu bagus aja. Kemudian ad-du'a ba'da kulli sholatin, berdoa sesudah sumbayang, wa raf'ul yadain, mengangkat dua tangan, wa mashul wajhi bihima, dan mengusap muka dengan dua tangannya itu, ba'dahu, sesudahnya, wal hamdalatu wassalatu ala nabi bi awwalihi wa akhirih. Jadi mengucapkan walhamdulillahirabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahirabbil alamin. Nah, itu kalau ulama Syafi'iyah mengusap muka, Pak. Kalau ulama lain, sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya terserah aja lah, handak mengusap kada beusap. Cuma kita kada mempermasalahkan itu. Kalau ulama Syafi'iyahnya mengusap, ulama kada Syafi'iyah kada mengusap. Cuma kada tahu pang alasan nang mengusap tu apa, gitu, nah, kada tahu jua. Nang ke-14, nah, nang ke-14 ni, Pak, nang terakhir, ini sering kita banyak kada tagawi, Pak. Kada pun banyak banar ada gitu, nah, kada tagawi. Al-muksu fi musallahu hatta yaqumal imam. Badiam di tempat inya sholat sampai imam berdiri. Nah, kadang-kadang di antara sebagian masjid langgar, imamnya kada berdiri sudah hilangan di situ. Ya Allah, adabnya tuh gitu pang, sunatnya itu. Al-muksu, badiam. Fi musallahu, tempat inya sumbahyang, hatta yaqumal imam, sehingga imam berdiri. Nah, itu. Jadi kalau orang bahari dah sama amalakan ya. Mun imam tuh kada berdiri, kada baangkat orang. Kalau orang wahini gitu, kalau apalagi imamnya bawirid sambil bapijim. Nah, Ya Latifu ya, bapijim sidin. Hilangan tu baikungan. La ilaha illallah. Ini subuh tu, mata ngantuk-ngantuk, wah, nyaman sih bapijim, nah, pijim. Ini baca Al-Fatihah, babi menyurung, hilangan, urang kada ada lagi. Nah, itu. Dan ini adalah hadisnya nang ini. Soalnya kan ada urang tu, Pak ai, sumbahyang di muka, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," berdiri langsung. Urang banyak lagi apa, badudukan, limpas, limpas, limpas. Makanya bagusnya nang kaya ini nah, al-muksu fi musallahu hatta yaqumal imam. Badiam di musallanya itu sampai imam itu berdiri. Ini mungkin menurut pendapat ulun aja pang lah, kalu kada tahu bujur persisnya tu kada tahu pang ai. Cuma menurut pendapat ulun aja pang. Ini karena sahabat mencontoh lawan Nabi. Kan dulu kita baca lo tafsir surah Al-Hujurat tuh. Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum. Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Hei orang-orang beriman, ujar Allah Ta'ala, janganlah kalian mendahului Allah dan Rasulnya. Baapa aja tu nah kada boleh mendahului Nabi, baapa aja sudah kita kisahkan dulu, baapa aja. Nabi tu kada harapan, sahabat tu kada harapan wani minum banyu mun kada Nabi minum, sahabat kada harapan makan mun kada Nabi wani makan. Nah, nang kaitu jua kalu Nabi tu maimami sumbahyang sidin. Bila Nabi ni maimami sumbahyang, Pak ai, mun kada Nabi ni berdiri, kada nang berdirinya. Nah, ambilannya tu mungkin di situ. Jadi, menunggu imam lu berdiri. Nah, kada imam ni kada berdiri, karena kan nang dituhakan ni waktu sumbahyang bajamaah tu imam pang, Pak ai, gitu nah. Nah, lalu adabnya itu, jadi munnya kada berdiri si imam, makmum pun kada berdiri. Maka di sini sunat untuk ulama Syafi'iyah menyatakan al-muksu fi musallah hatta yaqumal imam. Bediaman seberataan sehingga imam berdiri. Ini imam berdiri, ayo lagi nang lain berdirian. Nah, ini mengambilnya kepada sunnah Nabi. Nabi itu kan masih sumbahyang, sahabat mana wani berdiri mun Nabi kada berdiri. Sahabat mana wani pindah duduk mun Nabi kada pindah. Jadi semuanya itu dimulai oleh Nabi. Karena Nabi nang imam, maka makmum memperhatikan bujur dengan gerakan Nabi. Nah, begitu juga karena wahini kita nang imam ni kada Nabi, imam siapa nang imamnya? Jadi sunat ujar ulama Syafi'iyah kada boleh berdiri kita sebelum imam berdiri. Nah, itu. Ya, dulu nang kita kada bagus mantu, sudah sumbahyang di muka, limbah salam langsung berdiri. Urang nah di muka nah limpas, limpas, limpas tu kada bagus pang kasunan baik. Jadi urang bahari tu kurang adab gitu nah. Melimpas-limpasi urang tu nah. Nah, itu. Nah, itu di dalam kita sumbahyang berjamaah. Bahasan selanjutnya, babu makruhatis shalah, bab-bab nang dimakruhkan sumbahyang. Nah, dimakruhkan sumbahyang ni ada nang dari segi tempatnya, Pak. Makruhatun min nahiyatil makan. Ada nang makruh sumbahyang itu dari sisi tempatnya. As-salatu fil hammam. Nah, sumbahyang di kamar mandi itu makruh. Walaupun barasih banar kamar mandinya tuh, makruh. Sekitar hammam, sekitar tempat kamar mandi, itu makruh sumbahyang. Walaupun barasih banar tadi, babau kada, pokoknya hammamnya, WC-nya itu apa, kamar mandi itu pakai blower, pakai pengharum, tapi di kamar mandi itu makruh hukumnya. Nah, makruh kita sumbahyang di tempat itu. As-salatu fi maslakhi, maslakh tu ini. Sumbahyang di tempat orang mencopot pakaian. Wa yakunu bil qarbi minal hammam. Dan dekat dengan kamar mandi jua, di sana kan ada tempat orang nang basalin, Pak. Nah, kamar mandi itu kan ada tempat orang basalin baju. Nah, di tempat itu pun juga makruh. Kemudian lagi, as-salatu fil ma'tina atau fil ma'tan, fil ma'tin, sama aja jua dua barisnya itu. Artinya sembahyang di tempat minumnya onta. Nah, itu makruh juga. Nah, ini di tempat. Kemudian as-salatu fil majzarah, sembahyang di tempat penyembelihan hewan, makruh jua, Pak. Sembahyangnya sah, cuma makruh. As-salatu fil maqbarah allati lam tumbas, sembahyang di kuburan nang balum dibongkar kuburannya itu. Nah, itu termasuk makruh jua. As-salatu fil mazbalah, sembahyang di tempat sampah. Nah, itu makruh. Nah, ini dari segi tempat baik. As-salatu fit thariq, sembahyang di jalan itu pun makruh. As-salatu fil kanisati wal bi'ah, sembahyang di tempat gereja dan bi'ah. Bi'ah itu biara. Itu makruh. Jadi sah aja kita sembahyang di gereja, cuma makruh hukumnya. As-salatu ala sathil Ka'bah, sembahyang di atas Ka'bah. Maksudnya atas Ka'bah tuh sutuhnya tuh, Ka'bah segi empat lah. Nah, di atasnya itu, nah, itu makruh, Pak. Kada ada jua pang usung itu pula. As-salatu fi maudi'il maqs, sumbahyang di tempat, tiap-tiap tempat maksiat. Nah, itu makruh. Sumbahyangnya sah, cuma makruh. Makruh itu kan digawi kada dapat pahala, ditinggalakan berpahala. Nah, itu makruh. As-salatu fis suq, sumbahyang di pasar. Nah, itu makruh jua. Nah, itu tempat-tempat makruh. Kemudian, as-salatu musawiyan lil imami fil mauqif. Sumbahyang ni nah, imam lawan makmum ni berdirinya sama, Pak ai. Nah, sejajar. Itu makruh. Nah, makanya kita kena ada dibahas nih, Pak ai. Ada dibahas biar. Imam, kita berdiri lawan imam nah. Imam di sini, makmum di situ. Sejajar, satu saf. Itu sah sembahyangnya, cuma makruh. Sebenarnya tuh nang ngaran imam tuh maju sedikit pada makmum. Nah, nang maju nih apa? Nah, nang ngaran maju nih. Majunya nih, Pak. Jadi imam tuh sudah dikatakan, kita berdiri itu sudah kada dikatakan makruh lagi bila imam tuh ke depan walaupun sedikit daripada makmum. Nah, ukuran ke depannya itu apa? Ukuran ke depannya nih nah, awak imamnya kah ke depan tuh nyata sudah, Pak ai. Misalnya lah, misalnya jua kebanyakan jamaah nih. Nah, lalu tempat imam tuh, nang tempat nang mihrab imam nih jua ditempati sumbahyang karena kebanyakan. Anggaplah kayak sembahyang hari raya. Jadi imam nih belah handak sejajar lawan makmum. Nah, handak membedakan mana orang itu sumbahyangnya imam itu lebih depan daripada makmum, walaupun sekilan aja lah, atau setabah aja kah, sudah kada makruh lagi, Pak ai. Cuma ukuran nang ke depannya ini apa? Ujung jari batisnya kah, tumitnya kah? Nah, gitu, Pak ai. Jadi nang menjadi patokan tuh ujung ini, tumit. Bila sudah misalnya kalau tumit ini jamaah, nah tumitnya kini. Lalu imam tuh maju sedikit aja tumitnya nah kina. Ini sudah maju imam. Kalau dilihat ujung jari batis masih panjangan makmum, karena makmum ini ada mungkin nomor sandalnya 45. Imam ini 35 aja, 10 sinti bedanya. Nah, imam ini maju 5 sinti, tapi nang maju tuh tumitnya itu sudah dikatakan kada lagi sejajar. Jadi nang patokan tuh tumit batis ini. Nah, itu. Bila sumbahyangnya baduduk pang, nah baduduk. Imamnya baduduk, makmumnya badudukan seberataan. Nah, mana nang dikatakan kada sejajar imam dengan makmum tuh mana? Apakah ujung lintuhut atau pipi murid. Nah, itu fikih tuh gitu pian, Pak ai. Jadi nang dikatakan orang tuh imam tuh maju sudah pada imam, lihati pipi buritnya. Nah, jadi pipi buritnya bila imam tuh maju sedikit pipi buritnya. Nah, makmum di sini pipi buritnya. Terus nah, makmum sini pipi buritnya. Nah, itu sudah dikatakan imam tuh lebih depan daripada makmum. Tapi mun dilihat ujung lintuhut, takamuka makmum pang, karena makmum ada nang pancau banar, awak panjang banar, lintuhutnya panjang gitu takamuka. Tapi nang menjadi patokan tuh pipi burit. Nah, itu sembahyang tuh. Kalau sembahyangnya barabah, nah, melembet-lembet terus fikih itu. Sembahyangnya barabahan seberataan. Imamnya barabah, makmumnya barabah. Kada guringan kada ini. Jadi nang menjadi hukum tuh mana nang dikatakan terdepan tadi itu nah. Nah, batilantang ya nah. Imamnya batilantang jua, makmumnya batilantang jua. Ini nyaman banar jakanya ada sembahyang gini. Nah, jadi nang terdahulu tuh nang mana? Batisnya kah nang diukur, kepalanya kah? Kalau barabah tuh baik kepalanya ini. Walaupun kepala imam ini, anggaplah imam di sini. Nah, imam ini kan sini jauh kena, tapi kepalanya di sini. Makmum ini mah pas di ujung sejadah, tapi batisnya tuh pas ini. Nah, itu bukan berarti posisi makmum itu lebih depan daripada imam, kada. Nang diukur adalah kepala. Nah, gitu baik. Jadi bila sumbahyang berdiri itu tumit nang diukur. Bila sumbahyangnya berduduk, pipi burit. Bila sumbahyangnya barabah, itu kepala nang diukur. Nah, itu. Makanya kalau meratakan saf, imam, "Istawu wa tarasu wa'tadilu, istaqimu rahimakumullah." Nah, kan gitu. Kalau Arab tuh tegasnya baik. Istawu, sawu, sufufakum. Nah, itu. Jadi nang menjadi patokan tuh tumit. Makanya meratakan saf itu tumit, jangan ujung batis. Bila kita ujung batis pasti jikjak pai saf itu. Kalau tumit udah mau pasti kancang. Nah, ini. Ini kita kan lapak batisnya beda-beda. Kalau ini kan ada nang nomor sendal nih, ada nang 35, ada nang 45, kan gitu. Nah, itu makruh sumbahyang as-salatu musawiyan lil imami fil mauqif. Makruh hukumnya imam lawan makmum tuh berdirinya itu sejajar. Nah, jadi imam tuh harus ke depan sedikit. Nah, itu sudah sah. Itu dari segi tempat pala. Makruhatu min nahiyati halil musalli. Makruh sumbahyang daripada keadaan sholat. Malam tadi kami miratan, Pak. Lucu jua miratan nih. Ih. Mangiau guru. Gurunya tuh di masjid kami Tatah Belayung. Mangiau guru, gurunya ini di Pramuan. Di mana di Pramuan tuh, di Dan Syuhada lah. Nah, jadi jar gurunya minggu ketiga. Nah, itu pang kelemahannya bila mangiau bacaramah ni kada badapat bujur, Pak. Nya ulun disuruh baginya mangiau, cariakan pang guru, cariakan guru. Babila guru minggu ketiga di sini bulan Rabiul Awal. Ulun telepon ai, Pak, acara di Masjid Tatah Belayung minggu ketiga, malam minggu ketiga bulan Rabiul Awal. Sudah. Pas sampai harinya, sidin ni kada ingat minggu ketiga teh. Menghitung minggu ketiga bulan nasional. Bah, iya pang ulun teh. Jadi tamaju, Pak ai. Aturannya tuh malam minggu kena babacaannya tuh. Misalnya malam minggu tadi bacaannya. Maka sudah harinya tuh nang dihubungi ini ada orang madahkan, anu jar, malam minggu ini kan jadi Tatah Belayung. Aduh, minggu kena. Jadi ulun malam satu pas babacaan situ badapatan. Sakalinya bujur, kawa kan bin tak salah jadi malam minggu itu kan udah kalau nanti bulan Maulid. Sidinnya aneh itu karena orang tuha apalah. Aneh orang tuha ni itu pang, Pak ai. Kada peingatan. Nah, itu. Di ulun malam minggu ketiga bulan Rabiul Awal, sidin mahitungnya malam minggu ketiga bulan nasional. Pada tageser seminggu, Pak ai. Maju ulun nah. Kawa kah digeser, jadi malam minggu ketiga Rabiul Awal. Nah, itu. Sidin itu malam minggu ketiga bulan nasional. Uma ya panggilannya. Iya di anu, kada kawa lagi, Pak Haji jar. Sudah disiapakan, bah, ulun jadah nih. Ayo ai, masih ada sehari lagi. Hari Sabtu. Nah, malam Sabtu ulun ke situ lah. Jadi hari Sabtu masih ada. Mun mancari qari, maulidan tuh banyak aja gitu nah. Cari ya guru, telepon. Jadi banyak minta maaf, banyak minta rela jua nah. Tasalah ini informasinya mungkin itulah. Ada-ada aja kalau kejadian itu handak kada bekajadian. Nah, itu Pak itu ya jar ulun tadi, ulun ingat banar, jangan kesal gitu aja nah. Tapi penceramahnya kada kesalnya pang, Din. Cari guru. Kayapa guru ini mendadak pang. Kawa lah, ih, kawa sih kada halangan. Bujur lah, ih, kada halangan jar sidin. Maka pas guru itu nang handak dicari baginya nang pilihan kedua nih. Alhamdulillah kawa guru itu. Dah, siapa gurunya? Guru ini. Wah, alhamdulillah Pak Haji lah, ih, alhamdulillah ji kawa, ih. Ngajinya ini, ini, ini. Sakalinya pas magrib, guru tu datang pulang. Kada kawa malam ini, jar. Bah, iya jar ulun. Uma, nya kaya apa han? Tu, Pak ai. Dua ikung guru. Nah, saikung guru sorang nang tasalah, saikung guru ni guru nang membatalkan. Nah, hari itu mah angkat tangan kalau mencariakan lagi sudah. Senang bilang hari Sabtu tu mencariakan itu aja. Nyan itu. Paksa dan tukang cari disuruh pian ai lagi jar. Nah, ulun, ya Allah. Padahal ulun ni handaknya tu kosong ja pang kada bacaan, Pak ai. Soalnya kan siang tu sudah dua kali bacaan, Pak ai. Mamagrib tu bacaan pulang acara rutin gitu. Ya karena kadada ya gitu. Ah, nang kaya itu. Jadi itu kelemahannya kalau batelpon-telponan nih. Bisa salah paham tu nah. Sidin kada peingatan jua kira, entah ulun kan nang salah, sidin kan mati ulun nih. Ya kesimpulannya itu aja tadi, sorang bakahandak, Tuhan kada mahandaki. Nah, gitu aja, Pak ai. Bila nang kaya itu kada disalahkan tuh. Cuma ulun kecewa tuh kada jua pang lah. Ini mun ulun nih, itulah kita tuh kadang-kadang punya keinginan, keinginan kita tuh kada tercapai, menunjukkan bahwasanya kada kita nang mengatur hidup nih, Allah nang mengaturnya. Han, guru ini parak magrib nelpon. Aku jar sidin disuruh Pak Haji Mansur ke Martapura. Pak Haji Mansur tuh siapa, Bapak? Kuitan ini, kuitan siapa? Bupati kah? Nah, disuruh ke situ jar sidin membawa siapa, rombongan apa ini. Aku jar sidin minta maaf banar kama, jakanya bedapat kita sidin melihatkan banyu mata menangis jar sidin. Ini betelponan jua pulang nih. Ayo dulu nih kada kawa ini paksakan nang sudah kada kawa nih kan itu pang. Jadi sadar ya pang, artinya itulah kita tuh punya keinginan, cuma Allah menginginkan yang lain. Anak itu, Pak. Jadi kada perlu disalahkan, lu menyalahkan nang tuha kada jua, didukung terus aja, kada apa-apa aja ini, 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 ini. Nah, nang guru tuh minta jua. Itulah kita kadang-kadang kita punya rencana, Allah punya kehendak lain. Nah, itu. Yang kayak itu selesai jam sudah, Pak. Kada ada disalahkan lagi. Ada jua hikmahnya mati ulun. Nah, itu. Sekarang makruh dari keadaan sembahyang. As-salatu haqinan. Nah, makruh kita sembahyang menahan bakamih. Jadi mun bakamih itu bakamihnya, jadi tahan-tahan pian. Sembahyang. Nah, itu mun handak bakamih, bakamih aja. As-salatu haqiban. Sumbahyang menahan handak behera. Nah, itu jadi tahan-tahan, Pak. Menahan nang itu pian. Inya waktu berdiri nyaman aja, kalau pina waktu imbah handak berdiri dari rukuk itu, nah, itu ada tekanan sedikit. Itu. Ih. Namanya mah handak buang air besar nih jangan ditahan-tahan gitu nah. Jangan pang. Nya manahan kawa apa ya, handak baheran jadi buka WC kada kawa, menggandah banar urang tu. Lajui, lajui jar. Oh, mana digandah ni sakit parut. Kan itu. Jadi munnya handak keluar atau tu handak buang air tu buangnya. Nah. Kemudian as-salatu haziqan. Nah, bahasa Arab ini dasar sugih banar bahasa baik. Haziqan tu allazi yudafi'ur rih. Jangan sampai sumbayang menahan angin. Nah, itu, menahan buang angin itu jadi tahan-tahan, Pak ai. Kadang-kadang ditahan tu limbah ruku, di bawah ruku, sujud pina rasa hilang. Itu berarti keluar tunggal dikitan itu. Atau sumbayang handak pas tahan gitu, gelek-gelek sumbayang gitu nah. Takut apa nah kan? Sini pun di bawah ruku sujud pina rasa longgar. Itu bisa keluar tunggal dikitan itu. Nah, itu. Jadi jangan ditahan-tahan. Pernah orang Arab yang kejadian itu, entah sidin tu handak buat menahani buang angin kah? Sidin pas tu baca buku. Ulun lagi jadi bagi mahasiswa ketuju banar belajar di masjid, Ma ai. Kenapa di masjid ini? Pertama tempat luas, pandangan luas, dingin. Nah, itu nah, ketuju di masjid ini paling katuju banar belajar ini di masjid sudah. Salaju niat itikaf. Sidin menyunat. Rupanya sidin menahan anu kalo buang angin. Pas hatan sidin sumbahyang tu pai wahin, hacis put jar bunyi. Kan itu. Dia ditahan-tahan. Wahin, wahin tu pin nyata dah kada tahan nang dibawa, bungkas nang dibawa. Kan itu, iya, kasih tetawa dah jalan tu. Ai, punya parak pang dulun. Kantut sidin sakalinya. Jadi jangan ditahan-tahan. As-salatu haqiman. Nah, ya ada haqiman, ada haqiman, ada haqiban, ada haziqan. Kalau haqiman menahan bakamih lawan menahan bahera. Nah, tu kada boleh kita. Tu makruh hukumnya. Jadi munnya kawa tu dianu aja. Nah, itu munnya kawa jangan kita menahan-nahan itu, termasuk makruh. As-salatu ghadbanan, sumbahyang marah-marah. Nah, itu makruh jua. Jadi marah sumbahyang itu hilangkan dulu marah. Nah, itu. Jadi munnya sumbahyang marah-marah tu kada khusyuk. Ya, sumbahyang menyangit-nyangit sidin, entah ada masalah apa gitu nah. Itu jadi imam pian menyangit itu bisa bahaya pian. Lawasi sekali di sidin. Nah, itu lah bisa. As-salatu na'isan, makruh jua baik sumbahyang mengantuk. Ini jar Nabi bila orang sumbahyang mengantuk tu ucapannya layau, ada hadis Nabi tu. Nang handak minta taubat, handak minta ampun, ternyata mencela dirinya sendiri karena orang sumbahyang mengantuk tu kada sadar. Makanya hadis Nabi, "Idza na'isa ahadukum falyarqud." Bila mengantuk salah seorang kalian, wa huwa fis shalah, dalam keadaan sumbahyang, maka hendaklah tidur. Jadi bila kita ni mengantuk sumbahyang, guring dulu jar Nabi, ya sumbahyang. Tapi ini sumbahyang tahajud. Jangan sumbahyang subuh. Subuh jar. Jam 5 kurang seperapat ajan sudah. Bah, ngantuk guring dulu. Guring dulu udah pukul 7 bangunnya, Pak. Ini kisahnya hadis itu sumbahyang qiyamul lail. Nah, itu. Ada hadis Nabi, bila Anda sumbahyang mengantuk, bawa tidur. Itu kisah qiyamul lail. Wah, Isya mengantuk, guring dulu. Wah, mau guring dulu, ada pas tuh, Pak. As-salatu maksyufar ra'si wal mankibi. Nah, sumbahyang tabuka kepala lawan bahu tu makruh jua, Pak, untuk ulama Syafi'iyah. Ya, julung bahari sumbahyang kada bakupiah. Nah, lalu kita kan sapu tangan diikat di kepala, ya Allah. Nah, itu julung bahari. Untuk ulama Syafi'iyah, untuk ulama lain kada, Pak. Ini sumbahyang kada bakupiah lagi tu, maksyufar ra's. As-salatu fi saubin ghairi ay yaj'ala ala atiqihi syai'an. Sumbahyang pada pakaian nang tidak dijadikan atas lehernya itu sesuatu. Nah, jadi bagus sumbahyang tu kaya basorban kini bagus, apakah itu termasuk sunnah itu, Pak? As-salatu fi saubin fihi tasawirun au syai'un yulhihi. Sumbahyang pada baju nang baju tu bagambar-gambar atau sesuatu nang bisa melalaikan orang nang melihatnya. Nah, itu jangan sembahyang. Jadi munnya kawa sembahyang itu bajunya tuh polos, jangan begambar-gambar. Bisa kakanakan pang nang begambar-gambar tuh lah. Gambar apa-apakah gambarnya, kemos lah, apakah Ipin Upin kah gambarnya tuh nah. Nya kasanangannya Ipin Upin. Nah, itu kemudian as-shalah al-isbal, pakaian isbal. Isbal itu maksudnya pakaiannya itu di bawah daripada buku lali sampai bersentuhan dengan lantai pakaiannya tuh, itu makruh. Bukan haram, Pak, makruh. Kalau yang lain padahal haram, ada Imam Syafi'i makruh aja. Kemudian al-makruhat fi nahiyatil mukhalafati ba'di sunat. Termasuk makruh sembahyang nang menyalahi daripada sunnah. Kan itu. Makanya julun, kalau betakun tu jangan adalah hadisnya. Terus tu salah betakun, Pak. Nang ditakuni kalau ada masalah, apa hukumnya? Nah, itu jangan adalah hadisnya. Terus sama itu maulah orang kada kawa menjawab itu, Pak, itu. Karena kada sebutan ada hadisnya. Nah, jadi makruh dari segi menyalahi sunnah. Nah, bila kita ni sumbahyang menyalahi sunnahnya, itu dikatakan makruh. Al-israr wal jahra fi ghairi maudhi'ihima. Sumbahyang tu kan ada nang benyaring, ada nang begamat. Dibaca sidin bukan pada tempatnya. Kaya juhur sidin sumbahyang, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kaya sumbahyang Jumat tu makruh imam nang kaya itu. Sah lah, sah sumbahyang, cuma makruh. Waladdallin. Amin. Di bagiannya. Banyaring imam membaca, itu hukumnya makruh. Sumbahyang Isya pun jadi imam, kada sing bunyian sidin. Yo, Allahu Akbar. Boleh lah, boleh, tapi makruh. Nya nang kini sumbahyang tu baik. Bila sumbahyang siang, sunat. Dianjurkan kita tu dengan suara lirih, kada bersuara lah. Ingat aja mendengar. Tapi kalau sumbahyang malam, sunat benyaring. Nah, makanya sumbahyang malam tuh sumbahyang apa aja sunat benyaring, termasuk sumbahyang hajat, termasuk sumbahyang tasbih, itu benyaring imam. Di kitab fikih tuh gitu. Kalau kita kadang-kadang sumbahyang hajat ini masing-masing kalau, nah, Allahu Akbar, masing-masing pembacaan. Mun benyaring itu membaca. Jadi kada beban makmum. Entak benyaring, waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Terserah nak baca apa kah? Kuliah kah? Nak Allahu lah kah? Amanar Rasul kah? Nah, yang penting imam benyaring. Alasannya apa? Sumbahyang malam tu sunat benyaring. Tapi kalau nyaringnya sumbahyang hajat tu kada senyaring kaya sumbahyang Isya. Dikit tadi gamati. Nah, gitu. Lu pernah dikritik orang, kenapa ini sumbahyang kaya ini aja pina benyaring? Aja lu sumbahyang malam. Di fikih itu bukannya fikih itu bila sumbahyang malam sunat benyaring. Kemudian ilsaqu batnihi bi fakhidaihi lidzakari. Nah, bagi lalakian, sumbahyang itu parut lawan paha ni nang tasampuk tu makruh, pai. Itu waktu ruku. Nah, waktu ruku tu sampai parut ni tersentuh lawan paha ni makruh. Waktu sujud pun nang kaya itu jua untuk laki-laki makruh. Al-jahru khalfal imam bi ghairi amin. Nah, menyaringkan di belakang imam selain daripada amin itu juga makruh. Tarkus surah fi rak'ataini ulayaini, meninggalkan surah pada dua rakaat sumbahyang itu makruh. Kaya rakaat pertama sih kada basurahan, rakaat kedua kada basurahan. Sumbahyangnya sah, tapi sidin meninggalkan sunnah. Kan sunnahnya kan ini baca Fatihah itu kan baca surah, tapi sidin kada basurahan. Makanya rancak mun ditakuni itu, Bolehlah sidin kita manyunat tu kada baca surah, boleh ai, cuma makruh. Kaya kita sunat tahiyatul masjid, waladdallin, amin, Allahu akbar, sami Allah. Bolehlah, boleh, sah, sah. Cuma makruh. Makruhnya kenapa? Meninggalkan sunnah Nabi. Sunnahnya kita membaca surah di situ, walaupun nang paling pendek surahnya. Tarku takbirul intiqalat. Kada membaca takbir intiqalat. Takbir intiqalat itu baik takbir perpindahan dari siti rukun ke rukun. Nya kan ada takbiratul ihram, ada takbir intiqalat. Seperti kita handak sujud, Allah, ruku, Allahu Akbar. Nah, itu takbir intiqalat namanya. Handak sujud, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sidin kada baucap nitu. Nah, langsung aja. Nah, kada bubunyian lagi. Bolehlah, boleh. Cuma makruh. Tarku azkarir ruku'i wal i'tidali was sujudi wal julusi baina sajadataini. Meninggalkan jikir-jikir atau bacaan-bacaan di waktu ruku, waktu i'tidal, waktu sujud, waktu duduk di antara dua sujud, itu juga makruh. Jadi sahlah sembahyang itu kada babacaan nang itu kada dibaca, sah, cuma makruh. Tarkud du'a fit tasyahhudil akhir, kada membacanya Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Kada dibaca sidin sama innaka hamidum majid aja. Assalamualaikum warahmatullah, boleh, sah sembahyang sidin, cuma makruh. Adamus sujud alal anfi, sujud sidin kada manganakan hidung, makruh, karena hidung ini sunat dikanakan. Khafdu ra'sihi fi ruku'ihi, merendahkan daripada kepalanya ketika ruku, itu juga makruh. Jadi ini nang makruh-makruh aja, Pak. Ayyaltafita fi salamihi bi sur'atin ka iltifati sa'labi. Nah, waktu manoleh salam itu nah, hancap ini, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Atau makanya, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Atau kada sing tolehan sama kita aja nah. Sah lah sah. Cuma sidin meninggalkan sunnah. Bila meninggalkan sunnah itu makruh, Pak. Ayyabruka kal ba'ir, ayyuqaddima yadaihi ala rukbataihi fis sujud. Nah, ini makruh jua bagi nang kada uzur. Maksudnya apa? Sidin waktu sujud itu mendahulukan dua tangan sidin. Nah, waktu handak sujud ini berdiri kan, apa? Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Lalu handak bersujud sidin mendahulukan dua tangan tu, ayyabruka ngarannya, Pak. Mendahulukan dua tangan, hanya batis. Ini makruh bagi nang kada uzur. Mun uzur, nah, uzur nih sakit lintuhut sidin. Bah, pian kada nyaman-nyaman sakit lintuhut. Duduk ini gin ngalih nah, ya Allah. Dua tiga kali maubah silaan tetap ai sakit. Nang sakit batis nih, Pak. Nah, itu nyaman-nyaman sakit lintuhut pian, dibubunjur sakit, disilakan sakitnya, sakit ngarannya itu, Pak. Nah, lalu sidin ini karena sakit lintuhut, lalu waktu sujud itu terpaksa mendahulukan dua tangan. Sebenarnya makruh, tapi karena sakit, karena tuha, kada makruh. Nang makruh tu nang anum, nang sehat. Nah, mun nang tuha tu makruh. Dikit lagi, Pak, kita habisakan. Jadi, karena akan datang tu nang membatalkan sembahyang kita bahas. Manggulung rambut. Nah, makruh apa ini rambut di ini? Kita bisa rambut panjang lah, lalu digulung sembahyang. Makruh, bagusnya itu biar aja yang digulung. Bisi rambut mengganti sunnah. Jangan digulung, biar aja. Jangan dianyam kena. Itu makruh, Pak. Biar nyebut sembahyang. Raf'ul basar ila sama, sembahyang mata ke langit. Bismillahirrahmanirrahim. Ini makruh nih. Mata kada sembahyang, pakah tangan sidin. Nah, itu. Wad'ul yada ala hasiratihi, sembahyang maandak tangan di pinggang ini. Allahu Akbar. Nah, ini makruh jua ini. Salah, sah, ya makruh. Al-julusu maddan rijlaihi lil kiblah. Nah, duduk batis sidin baunjur kadua, baunjur kadua itu menghadap kiblat itu makruh, Pak. Nah, sidin sumbayang baduduk tapi bunjur batisnya, kaduanya bunjur gitu nah. Nah, kecuali memang dasar sakit batis, kada kawa lagi maksudnya kaya itu, sumbayang harus baunjur kaduanya. Itu kada kawa lagi, Pak, itu ngarannya uzur. Kalau sudah uzur, uzur itu ada kaidah fikihnya. Ad-daruratu tubihul mahdzurat. Kalau sudah posisi dalam keadaan darurat, maka yang terlarang itu boleh digawi. Nah, itu darurat ngarannya. Nang kada darurat nang makruh hukumnya. Nah, jadi baunjur jangan sampai kita batis ke arah kiblat. Iltifatu biwajhihi li ghairi hajat. Sumbayang manoleh kadada hajatnya tu makruh sih nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Boleh ai, sah-sah. Asal dadanya pada kiblat. Cuma makruh. Sumbayang lingas-lingas sidin. Nah, dicangangi, cangang jua. Pekam jadi. Oh, lo batal sumbayang. Iya, nang ingat kisah ulun batal sini rasa tatawa dah jua. Ulun maju pang nang di belakang ulun batal. Jadi jar Pak Haji menggawil kakawan, maju, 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 maju. Jadi ini sudah tangan nang kaina maju, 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 maju. Pas sidin maju langsung sujud sidin bae. Bingung pulang jamaah, hanyar mantuk berdiri, pas maju sujud, Allah. Bukan saking paniknya bae. Jadi sidin maju, begitu maju, Allahu Akbar. Ajurang hanyar mantuk berdiri, sujud sidin. Nah, itu saking paniknya tuh bae. Sudah panik tuh pian mah, ya Allah. Iya, ingat banar lo sekolah di Mesir, nah lah. Kawannya ini sudah jadi orang gunung, Pak. Mun dikisahkan itu tuh mana kawan nih. Di Mesir tuh kan pala ada pakai gas anu, Pak. Nih, gas di Mesir tuh, Pak, kalau menggunakan rumah gas tabung tuh, Pak, yuk. Gas ambubah sebagainya. Kaif gas ya amu ambubah lah. Ana mush auz ambubah, ana auz tabi'i. Nah, pokoknya itu gas yang tabi'i. Tabi'i itu maksudnya apa? Gasnya tuh pakai nang kaya ledeng. Jadi ada apa kilometernya. Jadi gas tuh langsung kaya ledeng. Jadi sana tuh 3 kilometer listrik, ledeng, gas. Nah, bila rumah urang tuh pakai gasnya, gas tabung yang panjang itu ada kan, habis ini hombor itu bunuh ongkos taksinya pada membawa gasnya tuh nukar. Jadi bayar langsung. Nah, waktu itu lah kami itu begas kan. Pas musim dingin tuh kan pakai gas. Jadi mandi ini banyu itu dipanaskan gitu nah. Nya pakai gas, kalau pakai listrik kada kalistrikan pulang, pakai nang murah tuh gas tabi'i namanya. Gas tabi'i itu kan langsung. Jadi rupanya gas ini ada kejadian apa gitu, begitu dibuka, bus, keluar asap seberatan, Pak. Jadi kawan lu, "Tolong, tolong," gadah-gadah pian. Begitu dibuka-buka sini bau anduk, tapi kada sing salawaran. Anduk dibawa anduk. Apa panikan, Pak. Buka keluar sidin, anduk aja di bahu kena, basalawar kada orangnya. Mun dikisahkan itu kawan tuh, Pak. Iya pang dia begini. Kan orang panik tuh gitu. Sama kita tuh panik, disuruh maju langsung sujud sidin. Itu panik tuh berarti, Pak. Ii, tolong, tolong. Sing salawaran, sing bajuan, anduk dipingkuti. Nah, coba jangan ditutup. Nah, itu yang panik nih kalau pula. Ngaran panik ngarannya apa itu? Nah, itu jadi menoleh itu hukumnya makruh. Nah, kemudian pulang, al-busaq fi ghairil masjid an yaminihi au qubalatihi. Kita bila beludah, Pak, nang di luar masjid nih, jangan sebelah kanan, jangan di depan arah kiblat tuh makruh, Pak. Al-qiyamu ala rijlin wahidatin, sumbahyang batisnya berdiri sebelah aja. Aneh kalau urang dua belah batis sebelah aja berdiri, nah, berdiri. Karena gadis sidin pulang. Jadi kenapa? Melatih keseimbangan tubuh. Itu makruh, Pak, kayak itu sumbahyang, sumbahyang olahraga, lain-lain aja. Yusamma as-safnu, itu dinamakan safnu. Lain kaya bahlul, bahlul sumbahyang batis sebelah. Urang bahlul kenapa sumbahyang batis sebelah? Nang sebelahnya belum bawudu di sidin. Nah. Rupanya ada dibasuh sebelah nih, jadi sebelah aja berdiri sidin. Nah, lasqu ihdar rijlaini bil ukhra lirrajuli. Wa huwa ma yusamma as-safdu. Menempelkan salah satu batis nang dua nitu dengan nang lain lirrajuli, bagi laki-laki, itu makruh. Jadi sumbaiki nah, ba ilsaqu ihdar rijlaini bil ukhra rijli. Nah, itu makruh menempelkan batis itu. Karena itu mengganggu kekhusyukan. At-tasybik bil asabi. Nah, ini makruhnya nah termasuk. As-salatu muhtasiran, sudah nih. Kemudian wad'ul yadi ala famihi au anfihi bila hajatin, sumbahyang batutup muhur. Makruh. Kada ada hajat nih, sumbahyang itu makruh. Muqaranatul imam fil af'al, maimbai imam di dalam gerakan. Itu juga makruh. Allahu Akbar, sami Allah. Imam itu diimbai, itu makruh, Pak. Bila didahului, berdosa hukumnya. Tapi bila mendahului waktu takbir dan waktu salam, batal sembahyangnya. Kecuali niat mufarakah dari imam. At-tasa'ub, sumbahyang menguap, nah itu makruh. Karena Nabi itu kada pernah menguap. Cuma sudah menutup betul pakai masker. Nah, dia bila menguap tutup gitu nah. Al-isyaratu bima yufhamu li ghairi hajatin, memberikan isyarat pada sesuatu nang kada hajatnya, itu juga makruh. Al-isnadu ila ma yasqutu bisuqutihi, sumbahyang basandar nah. Bilanya runtuh nang disandari sini jua gugur, tu makruh. Makanya mana basandar nang kuat. Nah, itu nang makruh-makruh di dalam salat sudah selesai, Pak. Insya Allah pertemuan kita akan datang nang membatalkan sumbahyang. Nah, ini hati-hati, termasuk bedehem kena, Pak. Nah, sumbahyang bedehem tu hati-hati, Pak. Kita bahas. Imam serak suaranya, nang bedehemnya makmum. Makmum nang batal. Nang serak imam, makmum nang bedehemakan. Nah, hati-hati tu. Ini kita dibahas. Ada seberatan bedehem tu membatalkan sembahyang. Nah, kita nang bedehem nang batal tu nang kaya apa? Nah, makanya nang handak sing dehem-dehem sembahyang. Kan ada nang bedehem. Seorang imam kada malah bedehem. Ini bisa jua nang mendehem ini kepanjangan, bisa jua. Nah, itu paham-paham tuh. Hi, mengodei makmum nih. Nah, itu. Nah, itu hati-hati. Jadi sembahyang jangan bedehem-dehem. Lah bedehem nampak dua huruf, di mana dehemnya kena, itu bisa batal. Ini dibahas. Makanya ini pembahasan halus-halus kira baik sembahyang. Nah, jadi maksud nang bergerak, nang bergerak batal nang kaya apa, bergerak kada batal nang kaya apa. Nah, itu. Itu kan dibahas insya Allah. Insya Allah minggu depan kalau kita diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.